Meil on veel üks kolmas kohtuniku tool täita. Siia ootame me vana tuttavat, keda pole ammu näinud, kuid kellest me kõik kindlasti puudust oleme tundnud. Ja siit ta tuleb kogu rahva poolt kirglikult armastatud mees, alati elegantsed valged sokid sandaalides. Otse Koka Viidikalt Herbert Vings! Tere, Herbert, rõõm sind jälle näha. Tere õhtu, ära viputama käega siin midagi tähendab. Niisugust asja ma ütlen, tere õhtust, väga suur ja meil on siin olla. Ausalt öelda, see olete ka, no tere õhtust, mul on kaks asja öelda enne tähendab. Ma olen kohtunud sinuga või kuskil, olen näin. No sukk, kuidas sa oled ikka selle samas paremat töökohta pole leidnud endale? Jah, oled siin samas ikka. No selge, ega ei ole, eks see praegu on see töökohtade nappus on ta nagu on, eks ole, eks omalt poolt ma püüan ka kõike selleks teha. Ma tulin praegu, tulin muusias keskkonnaministeeriumist, eks ole, ma käisin seal selle pomerantsiga, käisin selle saastekvootidest rääkimas, eks ole. Asi on lihtsalt selles, et see kuradi Alpere Kalju mürgitab meie õhku nii imsasti seal Koka Viidikal, et lihtsalt tuleks panna maksud peale, tähendab, eks ole. Sa oled kuidagi kõhnaks jäänud ka, ma vaatan, mis sul juhtunud on siis. Naine ei anna süüa või? On sul, oled poismees või sul on naine taga? Ei, ma usun, et ma ei ole kõhnaks, et ma usun, et sul on prillid kangemaks läinud. No prillid, ma olen ise kange, prillid on kangem. Aitäh, Herbert! Ole hea, võta istet! Sinna võtan istet! Jaa, palun! Aitäh! On tooliga väiksemaks jäänud! Aitäh! No sina, Herbert, sina oled ju meil rahvatantsuspetsialist. No jah, tegelikult ma olen kõikide tantsude spetsialist, võib öelda selles mõttes, mina olen selles teemas nii öelda nagu Kopenhaagen, nagu öeldakse tähendab. Kõhjääl puhtaks, mis sa seal tutsud niimoodi. Kõhjääl puhtaks, kui sa tahad öelda. Jah, ega neid selge jutumehi on meil väga vähe seal, kõik tutsuvad ja prõtsuvad, kui sul on grip, siis istu kodus ja eks ole, noh.